Ренжімеңдер 2000-ға кезі келді Кезімде менсің беген сол бір қыздар Менсің бейтін енді бізге уақыт жетті 98-99 алтын сыраға Тағы болу керек жігіт келіп тұрса Сезондарың өтіп кетіп жүрмесін Ал мен тағам 2000-ның бір қызына Жүрегімнің қалауы 2000 Ұзақ іздеп таптым ол бір шешімін 98-99 болмайды Қыздар қайда 3-0 бар 2000 Жүрегімнің қалауы 2000 Ұзақ іздеп таптым ол бір шешімін 98-99 болмайды Қыздар қайда 3-0 бар 2000 Қазақ қыздың барлығын мен мақтанамын Қапа болып жүрмеңдер шықталған қыздар 2000-ға реклама мен жасадым Тұрса егер бұйыртып бір 2000 Көзді жұмып үйленетін шешімім Ойда ғұмыр шашатына білмеймін Аяғас келіп кетті үйленгім Жүрегімнің қалауы 2000 Ұзақ іздеп таптым ол бір шешімін 98-99 болмайды Қыздар қайда 3-0 бар 2000 Жүрегімнің қалауы 2000 Ұзақ іздеп таптым ол бір шешімін 98-99 болмайды Қыздар қайда 3-0 бар 2000 98-99 болмайды Қыздар қайда 3-0 бар 2000 Жүрегімнің қалауы 2000 Ұзақ іздеп таптым ол бір шешімін 98-99 болмайды Қыздар қайда 3-0 бар 2000